kandas tagak udah tagak turun tu, ha? Kama lah pai lah sanjo hari, anak tibo-tibo batang iduang pesek tu. Eh, alah. Oi, kama? Bang, baju ciek, Bang, ah. Dak sibuk, Bang, kan? Dak. Nampak Bang, Bang Topik? Topik? Topik tadi pai samo anak cewek. Anak cewek? Yo. Baa ciri-ciri tu, Bang? Ciri cewek ko kulik putiah, eh, kuniang, kuniang. Rambuik panjang ko. Agak babadan saketek. Tadi pai jo Honda. Kama arah, Bang? Sinan tu, Bang? Ah, ka situ arah, di situ arah kalau ndak salah. Baduo, Bang? Baduo. Iyo. Si, Bang. Si, Bang. Si, Bang. Si. Lah pandai yo kini yo. Lah pandai yo kini. Selingkuhan awak. Halo. Assalamualaikum. Ma, Pit? Lah jadi japuik Pining? Amak lai boh tu, ah. Babaok lo aia raun dulu. Manga lo di kandak itu den turuik aja doh. Baok lo langsuang pulang lai. Ko amak lai boh, ah. Ayolah. Pek deh. Yo. Salam. Aduh, aduh, eh. Raun ke dek? Tuka-tuka je deh. Awak suruah capek, weh, lain-lain je deh. Dah jaleh kepiang ke nan kabih tu dah, anak-anak mah tantu deh. Minta balanjo taruih tu. Ah, oh, kama hai? Ah, kama babaok tadi? Weh, caraun-caraun je paniang tu deh. Ka pasia ke tadi tu? Yo, untuak balanjo. Oh, ah, ya, ya. Anak-anak diangkuik abih kepiang kali tu. Yo, beko tu berang lo mani, babaok kanakan. Iyo, babalanjo amak lai boh tu, bah. Anak lai, anak tadi badima, amak lai boh tu, awak lo nan sasa tu. Yo, namuah nan ngenek, wah, baa lo caro e lai. Iyo, nak diangkuik raun manjang je dah. Kama uni tadi dibawa dek Bang Topik tu? Ka pantai balanjo. Balanjo ka balanjo je, abih kepiang urang je. Tu, banyak balanjo uni tadi? Indak. Indak? Beko makan anu tu lo, makan permen-permen, sakik demam, eh, amak lo nak kepoh tu mah. Waduh, aduh je lah. Cah salah, cah salah je. Ibu kanakan ni raun salah jo. Dak dijapuik salah jo. Jadi nak buang salah taruih. Tadi nyo naiak istana balon, nyo naiak kura-kura, nyo bali mainan, dak buliah dek Bang Taufik tu. Gamuah mambalian tu ya, mau naiak ke tu ya. Gulo ka gulo, gulo ka gulo je mambalian. Saiko lah. Saiko lah sakadang ko badannyo. Kecil lah main istana bola tu ke, salahnyo. Salah sado je awaknyo. Iko lah talambek lah kanai berang lo, basuruah lo naiak istana bola tu, ndak di tambah lambeknyo. Lah gadang badannyo. Gadang tu dek makan tadi tu mah. Makan, banyak makan ni tadi. Hah? Indak. Indak. Oh, wah tu. Makan mah banyak ya kalau samo Bang Pit tu. Dah takah tu, Pit. Lagi lah sanjo lo mah. Tu. Diantalah kanakan ko pulang dulu ah. Mantan, baca yang tadi, Bang. Tadi. Woi, Bang Taufik. Hah? Kama Bang tadi? Hah? Kama Bang tadi? Lah pandai Bang selingkuh kini yo. Yo kecek Bang gagah, Bang. Selingkuh-selingkuh lo, Bang. Hah? Diam, diam. Ado urusan awak, ko rumah tangga awak baduo. Oh. Ah, manga, urusan manga ko? Ko laki wak ko. Iko laki wak nyo lah salingkuh. Lah salingkuh. Ah, apa salah? Inyo lah salingkuh. Salingkuh manga lo. La ilaha illallah. Sia lo nan babaok tadi, Pit? Ndak tahu ado ni. Ndak ado baok doh. Tu, bantuak tadi tu. Bantuak singo bae bantuak ko. Harimau tu kalau berang parah mah ni. Eh, harimau kiro. Iyo. La ilaha illallah. Aduh, mah. Ado di mano, ado, ado, ado mano, ado. Hah? Ado mano, ado. Nyium payah tu, pecah kepala tu. Hah? Ah, yo, dah talok lebih. Jalan mano, jalan, jalan, jalan. Hah? Jalan, cek. Apa ni jalan? Tak ada urusan, tak ada urusan. Masalah kini ko. Tak ada urusan, tak ada urusan. Ka siko lah. Bang ka siko. Manga bang, manga namo ko. Manga. Jan begang. Pandainyo salingkuh kini. Nyo bawa cewek jalan. Tantu dek Bani nak. Cewek nan ma dibawa? Aja mani Mani, Mani bela lo, ndak ado urusan Mani siko, ndak ado urusan Mani siko lo, diam sajo Mani. Oh. Bawa kamari siko ko. Kamari, Bang, Bang, kamari. Ndak takah tu doh. Ndak takah tu. Ndak takah tu doh, Ilat. Jaleh-jaleh, sia nan dibaok e tu. Jan sembarang-sembarang tuduah je. Eh, Ilat. Inyo takah ko mah. Si Topik ko tadi, tadanga Ila berang-berang takah ko, sia nan dibaok e. Padusi. Iyo, padusi, sia padusi e. Jalan cak mano, wan ado selingkuh. Iyo, wan tu bingung lo, mangapa-ngapa je. Diam je, Wan, diam. Laki-laki samo e, balinduang-linduang mantang-mantang kawan. Salingkuh e, dibenarkan urang salingkuh. Indak doh kan? Hah? Batuka-tuka je lah dia. Samo balo namo e. Mano nan ngecek? Ngecek abang tu lah. Inyo yang punyo pacar, masalah, inyo yang mangecek jo awak. Mangalo Mani nak masuk rumah tangga. Sia nan dibaok e, jan beko batuka-tuka je, batuduah-tuduah. Kuniang kulik e, rambuik e sakaiko e, sia. Sia namo e ko lah ko? Cek Bang Pet ko ko yo. Oh, si Bening. Eh, kacau. Eh, ko ha. Ko ha si Bening tu ha. Eh, kamanakan ambo masak sagadang ko, si Topik, selingkuh dalang lah balo namo e. Ado-ado je lah. Itu mah ko aja jadi singo taruih je. Sia namo dek? Bening. Eh, iya, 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 alah tarabo-rabo. Dia mangicuah aja lah. Ndak mungkin anak-anak ko lah. Namo Bening ko nak ciek ko, yang banyak namo Bening mah. Eh, iya, iya. Oi, Ila, jan marabo-rabo takah singo tu juo. Iko si Bening tu ha. Tadi Mani mamintak si Topik manjapuik kanakan ko tadi. Kiro kanakan ko manangih, diangkuik raun ka pantai. Iyo tu, Dek. Iyo. Samo Abang Taufik iko? Ah, tu nampak di cipet tu mungkin. Ah, ko batuka-tuka masak sagadang ko. Iko lah, iko lampia ka jamban. Iko lampia ka jamban, ah. Ai lah kacau ko mah. Ko kalau mangabo tu ngeri mah ni. Takuik lah, bantuak singo. Ah, ko nan awak aduan tiok hari ko. Ai. Atu nak pandai awak tu lah, Pet. Tolong aja Mani ha. Iko gara-gara ambo ko tadi ko anakan Mani mah. Oh, Topik. Eh, jan di balakang siko Topik lah ya. Caliak bantuak e tu, abang di muko, takuik ah, Bening, Bening. Pulang lalu, Bening. Pulang, Bening. Eh, oh, Bening ko. Iyo, itu si Bening itu mah. Konda dibawa ya. Ka pantai wae tadi ko. Batuka-tuka salah ka marabo. Itu lah, harus awak ndak cemburu, awak ndak berang deh. Awak aja ndak pernah jajak lala-lala. Ka pantai, ka manga-manga, ndak pernah dibawa lala-lala doh. Tu padusi lain dibawa lala-lala. Ah, itu salah lah Topik tu mah. Awak je suruhnyo, ah, badaster. Ah. Masak, suruh nyuci baju. Ah, tu nak satok tu lai. Baa caro maajak lala? Indak satok tu lai. Kalau pi lala, mah. Awak mancaliak cewek lainnyo, memang apo? Oh, iya. Singo dibawa lala. Mati awak lainnyo. Ai, kacau. Bang, bang, bawa cewek jo singo. Singo tu singo bawa cewek, Bang. Aduh. Indak pandai awak ko lai. Baa caro lai ko. Ko lah takuik ah. Baa takuik pulo. Takah tu bantuak e bana. Awak. Ai, tanang, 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 tanang. Tanang dia. Tanang, Ila, tanang, Ila. Abang katiko bacewek, Bang, mangecek nah. Rancak ko. Ah, apo lai? Iyo, rancak, tapi pamberang. Manyasa ambo. Oi. Tunggu lu, Mani. Awak dia bae beko kua. Apo kecek, Bang? Manyasa, Bang. Manyasa kecek, Bang. Bana pulo. Manyasa. Manang dia rancak je, Mani. Awak di rumah masai awak deh. Iyo tu kah? Iyo. Manyasanyo kecekan babini samo Ilanyo. Jalan mak mode ko dek karano Bang Pet lo nyo. Bang Pet mangecekan cari-cari dek pagi nan pulang lai talanjo dagiah lai tu awak cari dek Mani mah. Tu basobok jo Bang Topik kecek jalan jo cewek baru nan naiak kudo awak deh. Tando awak, awak lai manyasa babini jo awak. Dah batingga gai tadi kepeang wae doh. Lai. Ah, lai, lai, lai. Lai. Kepeang ko abih taruih dek e nye. Banyak paket tibo tadi. Nah, aduh, duh, nyo mampok di malam. COD lo ko ndak? Ndak ado doh. Masa iyo ditinggan piti? Bara tinggan? Bara ditinggan, abih sahari tu. Tadi bara tinggan? Patang lah batinggan, lanjut saminggu. Bara, 5.000. 500.000. Abih sahari deh. Abih tu minta lo liak, baa caro tu. COD. Tagak ka kalua minta piti satu, tagak ka kalua minta piti satu, itu abih nyo. Inyo mah biar awak jawab minjam, megang pitinyo, inyo minta-minta panjang. Saya awak ko tinggal. Ai. Ko lah curhat urang ka awak ko mah. Tolong aja. Pengadilan agama kini namo ko. Batuka. Ko gara-gara Manih lo dulu ko mah. Weh, kamek jo, kamek jo. Ah, tolong, kini tolong dak, cek lu. Tadi gara-gara si Bening lo. Ai. Paniang. Paniang palo de mah. Iko ka den tolong, iko minta tolong lo, baa caro de ko. Agak masalah kamanakan de lo tadi ko. Ah, kini takah ko je lah. Ila. Lai jaleh dek Ila. Ila manuduah-nuduah tu kan nampak di Ila tadi, kan nampak tu nyo. Ndak ado wak selingkuh tu ah. Sia mangecekan wak selingkuh tadi? Cubolah. Bang Pet. Ha, kan jaleh pangka bala, panyakik rumah tangga Topet mah tu. Kau nak mau ni, turuik amuah ni. Awak di tu. Aja, aja amuah aku mah. Turuik mani, aja mani, aja mani. Awak nak do manga-manga ka dituduah nak manga aja. Jaleh. Ah, turunan emosi tu lai. Jaleh ku singo, dijago-jago ni singo tu. Makan tu awaknyo. Ada kata tu lah. Kita carilah si Pet tu lai. Yo, pelan-pelan ni. Awak ndak Kau ndak jadi singo taruih je kau nyo. Yo, masih awak deh. Iyo. Awak kecok gajah duduak nyo. Apa jadi duduak ni? Singo. Caliak ku kuruih di mano, Bang? Iyo, yo. Mano singo? Awak sasen lah. Oh, pandai, Bang, yo. Ada. Lah pandai, Bang? Kan? Ndak. Caliak tu. Alah, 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 tu, Bang, Pet. Awak sasen lah. Dilanjut, ha. Pai nah, nak salasai carito ko capek, capek. Eh, maleh bana mah. Ko maleh, maleh, maleh. Wek dah salasai urang maleh tu kecek. Ko mau di urang lain ko dek, eh. Dia nyo laki urang, eh. Nyo nak ko ya wak. Ko berang ko ni. Berang minta malam, eh. Pamerang tu lah ukuran rami lah. Nyata deh, sok, eh. Ko jangan lari dari sini. Kama Bening tadi? Ka pantai. Manga ka pantai? Main ombak. Oh, main ombak. Untuak dek bakukuak ko, Bang. Weh, Bang, iko ko si Bening ko, ha? Awak pandai-pandai bacakak nyo bae, duduak mah kami. Ko Bang Pet ko ciek, ah. Aja, aja ni, aja ni. Awak dituduah selingkuh ni. Icik Bang Pet tadi, ya, Bang Topik. Apa, kau tangkau kau, kau. Bajalan jo cewek. Manga bae namo. Kuniang. Kulik, eh. Kau suruah urang kau bacarai, kau bae pernah. Manga urang basuo bacarai? Tu, kau lai buek buah. Ndak, Bang mangecek tadi mah. Nanyo Bang Topik mah, Bang. Pai jo cewek, bonda, karangkin tu ha. Bonda mah ciri-ciri e, kuniang, buek pendek siko, cek Bang. Itulah naiak pitam mak deh. Oh. Tadi kan Ila. Nak dong, eh, dah. Abang kalau abang tu lah kadang, abang majan elok-elok, manyampaian data tu sampai-sampai. Masa batuduah ambo selingkuh jo nak ketek tu, ya? Kan elok tadi tu. Main elok, eh, selingkuh, kan? Elok. Yo, kau bawa-bawa, tabawa-bawa kamanakan gara-gara urang bawa sini. Kau batuka-tuka, ya, nak. Aneh. Ha, Topik. Ila, dangan deh. Tadi Ila lewat siko kan? Bang tanyo, kama Ila mancari Bang Topik. Itu kato Ila. Setelah itu, apo yang Bang sabuik ka Ila? Bang Topik pai jo cewek. Bang Topik pai samo anak-anak cewek. Ila jawab, "Baa ciri-cirinyo, Bang?" Kan model tu. Bang jawab, "Kuliknyo putiah, kuniang, rambuiknyo sagiko, babadannyo." Kan itu. Itu nak jawab. Kan iyo tu. Ah, cubo tak ado jawab. Anak cewek, cek. Kan cewek tu. Iyo kan anak-anak. Jo anak cewek. Anak cewek berarti kenek baru tu, ah. Ha. Kok paling tinggi sadoalah aja. Apo tabaok-baok lo, ah, tu mak cewek lah, urang lah cemburu tu, ndak bisa mangagak sapaning randah target, tak udah degak turun tu, ha. Sendoa tu. Eh. Salasai rumah. Rumah salasai lai. Ndak talok dah mane. Siko je lah. Rumah masih ambo dah, eh. Talok lah. Yo, jadi mane ko mane? Ila, tu Ila ko. Apo nan disampaikan urang tu, alun tantu salah lai. Dan apo nan disampaikan urang tu, alun tantu 100% kebenarannyo. Kalau Ila mamandang dengan emosi. Seharusnyo Ila, pas abang mangecek tu, Ila dangan. Pai samo anak, anak cewek, anak cewek, anak-anak. Hah, samo si Bening ko batangkan ko. Sia salah tadi? Salah abang. Awak lah salah. Tapi yang salah. Mangko jadi bini tu, jan berang-berang je. Mangko je laki tu, agiah balanjo bini ko. Ko indak dipacik se pitih, beko diambiak liak. Struk beko, struk. Bialah abang dah sana. Ko untuak kito kasadonyo, Bang. Apabilo ado urang nyampai tu, jan masuak suok di bida, masuak suok di saiang, mako baliak tuan bida. Model tu, Wak. Ko ndak kana bacarai, model bacarai ko dah, mani dak kami alo kambo dah, tapi nami kambo dah. Iko gaya ko. Kini ko pada kasih lah, mani kini ko kan samo Bening labiah pakaro ko. Padi sini baduo urusan lai. Alah, lah, lah, tu. Ayo, siang rumah baduo lai. Ah, padi siang baduo lai. Rumah. Awas Bang pulang, awas Bang pulang. Mane, mane, pai ciek.